ont surpris les deux comme Mars et Vénus, comme on disait à l'époque, et il est rentré dans une grande fureur, il a exigé le mariage s'est fait en secret, ils ont pu un enfant avant, et puis il s'est finalement rendu, il a été confié à la Vénus. Vous en livrez un extrait. Ma sœur, toi qu'un bienheureux mariage a uni à Jésus-Christ, t'as payé, acheté non au prix de ses biens, mais au prix de lui-même. C'est de son propre sang qu'il t'a acheté et racheté. Considère de quel prix il t'a payé. Tu es plus que la terre, plus que le ciel. Toi, dont le Créateur s'est fait lui-même la rançon. Qu'a-t-il trouvé en toi, je te le demande? Lui à qui rien ne manque, pour n'avoir pas reculé devant les angoisses de la plus horrible des morts, pour t'acquérir. Qu'a-t-il, je le répète, cherché en toi, si ce n'est toi-même? Celui-là est l'amant véritable. Ne désire que toi et non ce qui est à toi. Celui-là est l'ami véritable qui disait en mourant pour toi. Il n'est pas de plus grand témoignage d'amour que de mourir pour ce qu'on aime. C'est lui qui t'aimait véritablement. Et non pas moi. Mon amour à moi, qui nous enveloppait tous deux dans le péché, n'était que concupiscence. Il ne mérite pas ce nom d'amour. J'assouvissais sur toi ma véritable passion. Et voilà tout ce que j'aimais. Porte donc vers lui, je t'en conjure, et non vers moi. Toute ta piété, toute ta compassion. Et toute ta douleur. Tout ce que j'ai perdu en vous. Vous savez par quel déplorable coup, l'indigne et publique trahison dont vous avez été victime, m'a retranché du monde en même temps que vous-même. Et que ce qui cause incomparablement ma plus grande douleur, c'est moins la manière dont je vous ai perdu que de vous avoir perdu. Plus poignante est ma peine, plus elle réclame de puissantes consolations. Au moins n'est-ce point un autre, c'est vous. Vous, seul sujet de mes souffrances, qui pouvez seul en être le consolateur. Unique objet de ma tristesse, il n'est que vous qui puissiez me rendre la joie ou m'apporter quelque soulagement. Vous êtes le seul pour qui ce soit un pressant devoir, car toutes vos volontés, je les ai aveuglément accomplies. Ne pouvant vous résister en rien, j'ai eu le courage, sur un mot, de me perdre moi-même. J'ai fait plus encore. Étrange chose, mon amour s'est tourné en délire. Ce qui était l'unique objet de ses ardeurs, il l'a sacrifié sans espérance de le recouvrer jamais. Par votre ordre, j'ai pris, avec un autre habit, un autre cœur, afin de vous montrer que vous étiez le maître unique de mon cœur, aussi bien que de mon corps.
Rejette ces sentiments de ton âme. En les entretenant, tu ne saurais ni me plaire, ni parvenir avec moi à la béatitude éternelle. Ni laisseras-tu aller sans toi? Toi, qui te déclares prête à me suivre jusque dans les gouffres brûlants des enfers, aspire à plus de piété, ne fût-ce que pour n'être pas séparé de moi, tandis que je vais, comme tu le penses, à Dieu. Songe en entrant dans cette voie, que la béatitude est le but du voyage, et que les fruits de ce bonheur seront d'autant plus doux que nous les goûterons ensemble. Pour adoucir l'amertume de ta douleur, je voudrais encore démontrer que ce qui nous est arrivé est aussi juste qu'utile. Et qu'en nous punissant dans le péché, dans le mariage et non dans la fornication, Dieu a bien fait. Après notre mariage, je le sais, et pendant ta retraite à Argenteuil au couvent des religieuses, je vins secrètement te rendre visite. Tu te rappelles? Tu te rappelles à quels excès la passion me porta sur toi, dans un coin même du réfectoire, faute d'un autre endroit où nous puissions nous retirer. Tu sais, dis-je, que notre impudicité ne fut pas arrêtée par le respect d'un lieu consacré à la Vierge souveraine. Fûmes-nous coupables d'un autre crime, celui-là? Celui-là ne méritait-il pas le plus terrible des châtiments? Appellerai-je maintenant nos anciennes souillures et les honteux désordres qui ont précédé notre mariage? L'indigne trahison dont je me suis rendu coupable envers ton oncle, moi, son autre, en te séduisant si impudemment. Toi-même, tu ne voulais pas? Tu résistais de toutes tes forces, tu me faisais des remontrances. Quand la faiblesse de ta nature eut dû te protéger, que de fois n'ai-je usé de menaces et de coups pour forcer ton consentement? Je brûlais pour toi d'une telle ardeur de désir. Et pour ces voluptés misérables et infâmes, dont le seul nom nous fait rougir, j'oubliais tout. J'oubliais Dieu, moi-même. La clémence divine pouvait-elle me sauver en m'interdisant à jamais ces voluptés? Quant à moi, ces voluptés de l'amour que nous avons goûtées ensemble m'ont été si douces que le souvenir ne peut m'en déplaire, ni même s'effacer de ma mémoire. De quelque côté que je me tourne, elle se présente, elle s'impose à mes regards avec les désirs qu'elle réveille. Leurs trompeuses images n'épargnent même pas mon sommeil. Il n'est pas, jusqu'à la solennité de la messe, là où la prière doit être très pure, pendant laquelle les représentations obscènes de ces voluptés ne s'emparent si bien de mon âme misérable que je suis plus occupée de leur turpitude que de la prière. Je devrais gémir des fautes que j'ai commises et je soupire après celles que j'ai perdues. Ce n'est pas seulement ce que nous avons fait, ce sont les heures, ce sont les lieux, témoins de ce que nous avons fait. Profondément gravé dans mon cœur avec toi, que je me retrouve avec toi, dans les mêmes lieux, aux mêmes heures, faisant les mêmes choses. Même en dormant, je ne trouve point le repos. Parfois, les mouvements de mon corps trahissent les pensées de mon âme.
Des mots m'échappent que je ne puis retenir. Ah, je suis vraiment malheureuse et elle est bien faite pour moi. Cette plainte d'une âme gémissante. Infortunée que je suis, qui me délivrera de ce corps de mort? Plutôt ciel que je puisse ajouter avec vérité ce qui suit. C'est la grâce de Dieu par Jésus-Christ notre Seigneur. Cette grâce, ô mon bien-aimé, t'est venue à toi sans que tu la demandes. Par une seule plaie de ton corps, en apaisant en toi ces aiguillons du désir, a guéri toutes les plaies de ton âme. Et tandis que Dieu semblait te traiter avec rigueur, il se montrait en réalité secourable. Chez moi, au contraire, les feux d'une jeunesse ardente au plaisir et l'épreuve que j'ai faite des plus douces voluptés enflamment ces aiguillons de la chair. Et les assauts sont d'autant plus pressants que plus faible est la nature qu'ils attaquent. On vante ma chasteté. C'est qu'on ne connaît pas mon hypocrisie. On porte au compte de la vertu la pureté de la chair, mais la vertu c'est l'affaire de l'âme et non du corps. On me loue parmi les hommes. Mais je n'ai aucun mérite devant Dieu, qui sonde les cœurs et les reins, et qui voit ce que l'on cache.